Tua hi kaikhom kichai a, kahung kikhen pet u ahin, ipi hung kikhen pet ahitai. Hiche hi kahoinu ahin. Tua kaikhom kikhenna church office a hi cha le neh thei kaneh uva kadon diu ahi. Hiche Platinum Jubilee song asangpen hi abana Golden Jubilee ahin. Hiche song ho hi kimu chen poi, adang ho hi. Hiche la khosung lang ahin, hiche Champra veng lang ahin. Hiche star khai a um tan. Hiche hile generator room ahin, houbung in generator khat kicho a lai kikoi. Chulanga blue tin abang. Hiche khoi le jingkah seh a taona mang ho dinga taona in kisa ahin. Mipin cha don pet ahin. Chulai hi tua hi Miss Vahto kakimuto hon ahin. Video kabol ahi. Hiche hile Kuki Inpi in office khat asah u ahin. Chulai hi thubui laiya ana mol lemsa ho. Gam le nam a dinga ahinkho na phal a ana mol lemsa ho lim kitahna geldohna hiche a hi kitahpeh a kin kimang ji ahi e. Hiche le pastor quarter ahin. Hiche ho hi le church office. Tuni kikhop chu farewell cum prize distribution. Tukum a dinga achaina kaikhomna ahin. Tua hi kaikhom kahung kikhen uva mipin cha don pet ahi. Tuina mo he boi. Good, good. Hiche mipi cha don ho ahi. Hiche le houbung treasurer na. Ha? Treasurer na. Secretary na. Secretary. Hiche houbung secretary hiche hi. Houbung head deacon pa ahin. Muntina houbung mi um jouse. Tuni farewell program kimang um jouse. Gangchal in hin jalut boi. Oh, la. Mipin cha don pet. Mipi cha don pet ahin. Hiche kanu Hatlhin le kapa Kho ahin. Chulai hi chapang ho. Hiche nunglai la pastor quarter ahi. Hiche Lalboi le insung mite ho ahiuve. Pau Semte ahi hiche. Chulai hi Site insung chu lhai jeng uve. Cha don ho. Tuina mo. Good, good, good. Dunam. Tuinam. Ania kaung thane. Jania. Duna vam. Tuinam. Good. Che men secretary pu he. Che la golhang tun. Tu la, tu khang a ding ama kul langa chi thi mai ta. Che golhang Thamin Sem hin. Che golhang Benjamin. Che la golhang Homse. Mo hi. Bui lai ta chu mo jong front line a pan a la hon he. Golhang Sisem le Homse. Tuina mo, duna vam cha le ne thei chu. Che keiho men chairman pa hi in. Che le keiho hotel malik nu hi in. Che la kanu. My mother. Che la. Cha ho hi le. Kaikhom kikhen pe, kaikhom kikhen jou a. Ti arrangement bol ho hi ve. Che nungah Boisi hi in, Momoi hi in, nungah Lhei hi in. Ka kap gon ha. Nungah Chingnu, golhang Khakha. Amin chu pite. Momoi na. Che mission secretary pa. Chairman. Che mission chairman pa na, sorry. Che le. Golhang Kul, Minthang. Si Ronaldo. Che le kani, che le kau. Che la ho jong. Ho la la. Tuinam, cha tuinam, ne thei tuinam. Na duna vam. Kipa me le. Golhang Kamgou gun na. Seikho na. Bana hele. Changnei hin. Anai. Ngaikim na. Ache Kamgun ho na. Iti. Kamgou gun. Kamgou gun na. Che la ma hi. Kei he la pi. Angampi ka he. Kei pi ahi in. Tua kan min pha ho chu. Ama ding anu jong hi, anu len jong. Ajao na cha teng ana hi. Chi sat neo. Chilanga ho. Hoi cha ni nyoi kim. Kisel mang jal tai. Che le ka huin lampi u chilang khoi la ka huin o hin. Tuni cha don khom na cha tui the in. Hichan chu hitai. Ibon chauvin cha don tui te.